Asibola banganani Nkosi yami asibola banani phela nje thina simi lapha simemezela ukunqoba siyabonga angithi haleluya ukunqoba kusegazini likaJesu kuthi ubuyaphi uNkulunkulu ubuka kuthi uyaphi asamba simi lapha simemezela ukunqoba kusegazini efana simi lapha simemezela ukunqoba kusegazini efana producer wamuzi masina uyakubuka ngesibhuti wami
Amkanibusweni Mosi. Akhona emasayoni. Emasayoni mavusela wona osithule ebandleni. Ibandla lifuma thini? Kuthule ebandleni. Izayoni dance ke thina sishaya kanje. Ngabe yabona ngikawuzela. Jika. Uma ngabe wena usindisiwe udangile muzi masina ungibuka kabi. Uma ungisindisiwe ngathi sanibonani basilone egameni lenkosi. Nivile uma sibambana nabathandeni sithi sanibonani basilone egameni lenkosi. Uma ke thina sisemathandeni i-Pentecostal dance siyibamba kanje. Okay, so yesibonelo ezathi singawavuseli angithi emazathi sumavusela ngifuna sonke sijabula ngithi emazathi sumavusela wona athi Dumelanga ndiyamrotha Morena ngine manga angeva kahle awuveli nje uthi ndiyamrotha Morena uthi Dumelanga ndiyamrotha Morena angithi izathi sidansi so 1 2 so uyabona bazalwane mina ukuqulela uJesu ngaqala ngingaka ngaba ngaka manje sengingaka angithi ukukhonza uJesu ukuthandaza ngaqala ngingaka ngaba ngaka manje sengingaka sawuthi Abraham imfana wami ngikhumbula ngangisemncane Hello. Abraham
Mangisemncane mangihlabela. Yayifishanisha mswakhe emyeni. Ngoba bekho angangikhona ukuimitate. Wathi angijayivele kanjena ngendlela engoma. Angifuni ukumonela. Sayibamba kanje. Bona. So. Ngiyanithanda kakhulu asekhaya.